Rannamaja kuumad seiklused võivad olla selja taga. Ent nüüd on aeg suunduda klubipõrandale. See on päris ilus. Ja. Helena, Viktoria ja Rannamaja veteranid Aada ning Seidi ühendavad jõud, et kütta üles ööelu 8 Eesti linnas, kus neid ootavad ees eriti tulised kireleegid. See on jube! Rannamaja Rajureede alates oktoobri lõpust eksklusiivselt Go3-s. Go3.tv. See kindlasti ei jää ühesugusteks, see suhtluseb pikemaks, ma arvan.